si, awo si, awo si, awo si. Awo si nos ta on riba e mainta dushi di awe. Boom. Ready? Ah. Ei nou. Bon, manera nos a permití pa awe mainta nos ta conversando tambe cu Samy Marten, cu ta cerca nos estudio pa nos conversa un rato, entre otro, Riba su riba su carera, riba su riba su presentacion ayera cu por cierto tabata den WTC cu ta tin e presentacion ayera tambe cu e tremendo show di mama cu varios hende por a sigui via di entre otro TV Direct cu a pasa e bunita concierto di mama akinan por cierto cu ta tin den WTC den curso di ayera. Anto awe mainta manera nos a permití pues nos tin Samy huntu ku nos den studio pa nos kombersá un ratu kuné tambe riba entre otro ayera, entre otro e kosnan nobo ku tin na kabina, entre otro e hitnan ku ta tin kaba. Samy mòru bon dia, welcome serka nos den studio kinan. Kontentu ku bo ta ei. Kon ta? Danki, danki. Un felis mainta pa tur e oyentenan tambe. Morgan, danki pa e invitashon. Ta un plaser pa mi por ta ei akinan serka bosnan. Hopi great. Kon a bai era? Sí, nan mi kuminsá einan ku puntra bo kon a bai ayera ku e tremendo presentashon ku bosan ta tin pa e show di mama den WTC. Konta mi. Sí, a bai, ya, si mi bisa a bai tremendo, ta muchu. En ta, en ta, en ta, en ta splika sufisiente loke mi ta sinti. El a bai hopi tremendo, of super, super, ke men. El a bai hopi, hopi great. E sintimentu tabata dushi. Mi no a verwacht ku e lo a bai bira asina great eigenlijk. Mi mes tin ku bisa. Ke men, den e momento ei, durante di e presentashon, mirando kon e públiko ta bibando ku e konsierto, Bibando ku kada un artista kantante. Ami sigur tambe mirando ku tabata mi promé bes presentando por ehèmpel un Holoshi ta kore live na Kòrsou, Pèrdí tambe live na Kòrsou. Dus pa ami ta despues di basta rato presentando mi propio mi propio piesanan, despues di por ehèmpel bin partisipá den Tumba, pero mi mes piesanan mi no a presentá eigenlijk den un un event si grandi asina. Dus tabata mi promé bes einan. Anto wow e tabata hopi hopi great mes na final mi ta mi a keda asina di shock pasobra mi ta verwacht ku tur hendenan ta bai saka potret solamente ku Boy ku Jeon ku ta bo sa esnan konosí aki nanan pero despues na final ke men tur hende ta bin seka bo tambe Sammy bin bin mi ke saka un potret ku bo ey mi ke saka un potret ku bo ey bin saka un potret video mi a wow ok great dus hopi compliment risibi tambe mi mes a sinti mi hopi komodo mi a sinti mi dushi ke men Ora m'a subi riba e escenario prome bo tin bo nerviosismo souiso manera semper, pero once cu m'a subi, mi ta mira no, bo mi ke ba. Dushi. Great, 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 great. Y ta prome bia cu bo a para cu Boy cu Jeon hunto? Jeon, m'a yega di canta cu Jeon na Boneiru den su concierto di Biggie Boy Forever. Nos a canta hunto un di su piesanan cu ta titula Teddy Bear. Caminda ora el a presenta e concierto aki na Aruba, Boneiru y Corsou. Cada un caminda cu el a bay, el a usa of nan a scoge un cantante di e isla ey pa canta cune. Dus den caso ey aña pasa of ta dos aña pasa, m'a canta cune si. Pero despues no. Dus awor aki cu Boy tambe, segun mi dos aña pasa, m'a canta den un event cu tabata tin di era na Curaçao Airport Hotel. Dus ya, no m'a comparti e escenario cune tambe cu nan. Pero den un concierto grandi asina aki, ya, ta e prome bes cu Boy. Anto awor, ki ora e kokinan kuminsá? Nan mi puntra bes hende kinan. Pasobra bo tin manera ratu kaba bezig. M'a mira bo a graba produkshon ku hopi tempu pasá ku Dongo, m'a mira bo a graba ku Jaido, Dongo, bo a graba ku Ataniro tambe a di pasa. Ke men di manera ratu pasá kaba, ke men di bo tin manera un ratu kaba ku bo ta bezig, Bezig ta eigenlijk. biniendo, juist. Pero. On off, on off, pasobra. Awor, ta nèt mi ta bisa no, pasobra no nada momento a yega un momento ku e kos ta manera. Kon kon mi por splika e koi? El a manera e ku a haña un otro un el mi sa si ta un overdrive el a kohe of ta manera un Un otro ke mi ta dimension. manera on off manera ku ta bisa Sí, on sí, off sí. on off pero segun mi anto mi no sa anto koregi mi por ta un ratu ora bo a hasi e medleynan na un dado momento e koi a hasi manera boom blow out un tiki E of ta medleynan prome. berdad. Paso dor ku ora mi a saka por ehèmpel La La Love, La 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 Love For You, kual tabata mi promé piesa kual ta for di 2016. Esei a bai bon, despues mi a keda un aña òf ta dos aña mi segun mi mi no a saka kantika mes. Despues mi a saka kla kuné ku Jaido, tambe bo a tende algu di mi, despues mi a keda mi kier sa un aña òf ta dos aña sin saka kantika. Anto mi ta kòrda te mi a saka Pida Koe Bon tambe. Despues mi no ta era te a bin un remix ku Dongo. Despues tambe mi a dal un pausa atrobe. Anto ora mi ta kòrda e momento di covid, mi di ey mi ke bai saka algu pero covid a bai bo sa dal den un ketu pa ku pa loke ta trata artistanan. Hopi artista a bai ketu, silent. Anto mi di ok net bon mi ta bai hasi un proyekto, gewoon mi a pensa un proyekto di medley covers mirando ku internashonalmente tin hopi hende ta cover kantika na ingles pero bo no ta tende cover of medley di Kantika na papiamentu of ritmo kombiná. Sí, dus einan mi ta bene, ok, bon, mi no a yega di mira esei pasa nunka, dus ta nèt algu great ku mi por kuminsá ku un konsèpt asina. Esei ta ta ki aña esei ta, Irene? Ey, na mi pensa bèk. Komienso di Covid ta ongeveer. E medley, tòg? E paso tin un promé promé ku mi a saka piano. Ritmo kombiná medley. Ke mi bo ta tin unu, 2021 mi ta mira akinan. Ke men di. Sí, promé ku esei si mi no ta era den fin di 2019 òf ta kuminsamentu di 2020. Juni, juni 20. Bo ta tin e promé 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 medley. Ku ta piano? Ku ta mane pi, sí, ku ta mane, esei ta ta ku Almar, Almar por ta? Al, sí, ja, esei ta ta e promé promé unda? Promé promé, ku tabata piano. Anto den e konsepto aki eigenlijk mi tabata. Buska, eigenlijk mi, de segun añanan mi tabata buskando mi mes, mi sound eigenlijk. Oké. Paso nunka m'a kanta ritmo kombiná, anto p'esei netamente m'a saka e ritmo kombiná medley komo piano, paso semper m'a mira mi mes komo un kantante ku tin un bos soft, dus ya ritmo kombiná no ta mi kos, m'a dal e den un estilo bo sa soft, R&B pero ritmo kombiná. Anto ora el a zona bon, Mi di ok, laga nos ban pa e di dos. Anto e di dos tabata un ku m'a saka si mi no ta era den mesun aña òf ta algun luna despues, ku tabata e ritmo kombiná medley number dos. Tabata tin kantikanan manera di Dibo di Bella Ciao aden, MJ Tene Mi Man, Irsai's Dream Girl. E tabata nèt un tiki mas speed kompará ku e promé. So e promé tabata piano, e di dos tabata tin e drumnan aserka ku e bas ku m'a bai un tiki mas den richting zouk. Anto esun di tres tabata ègt. Letterlijk ritmo kombiná mes ku mi di ok laga mi bay test ritmo kombiná Ok, kon e ta full. sona. Sí, sí, Awor sí. ora bo bisa bo tabata manera buskando bo sound, right? Ke Sí. menti pasobra bo ta bisa mi ey mi ta ta manera buskando mi sound. Kiko ta eigenlijk ora nan bo genero na mi mi original? Pasobra awoki nan bo bay ke mi ora mi tende perdí na mo di papi ke menti awoki si nos ta manera Full den e ritmo bo bina ke bini ke bini e como de Paso dor ku mi a kuminsá mi promé promé piesa mi por bisa La La Love For You eigenlijk ta un afro beat. Si bo tende e beat ta afro Caribbean beat. Dus esei ta algu ku mi a fija promé despues mi a bai un kla kuné ku ta un urban. Pida Koe Bon tambe ta un urban vibe ongeveer. Despues bo sa mi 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 a bai mi a dal e esun ku Ataniro tabata ta un estilo un soca vibe. Pero Ok. bisando honestamente dor cu mi mes tabata buscando ey kico Ta paso mi- ya mi ta ta feel mi cos. Si. Aha. Anto netamente mi ta kere den e temponan ey p'esey e cosnan a cana bo sa un tiki mane saca algo no saca algo Aha, no aha. wanta paso mi mes a mane ok kico kico ta e Kico ta cos aha. anto mi ta kere mas tanto den e lastu añanan su lastu un dos añanan cu mi ta mane hey Eigenlijk mi no por label mi mes full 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 na algu paso mi por canta un ritmo combiná, mi por canta un afro zouk, mi por canta un urban. Dus netamente mi a saca mi EP tambe despues lastu aki cu ta titula Glow, cu ta sinku pieza riba dje si mi no ta era. Anto tur tin nan style, niun no ta e mesun genero. Bo tin perdi cu ta un afro zouk, Bo tin oloshi ta kore ku ta ritmo kombiná. Tin un piesa tambe riba Mané Mi Ke ku ta un un club vibe. Bo tin un kansion sin final ku ta un akústiko. Dus einan mi ta mene bo sa mi ta gewoon hasi loke mi ta feel den momento. Ke mehor mi bin saka un kantika ta loke mi ta feel den momento ku ta pas ku mi. Mi ta hasi ele. Dus eigenlijk bo no ta bo no ta mara bo mes na un genero Erina, ke menti bo ta bo ta echt flow na mi amigo Si, si, pasobra si mi bai marele mi ta sinti ku mi ta limita mi mes eri. Ok. Anto mi no lo ke bai limita mi mes. Dus, Ok. pero algo ku mas mi ta gusta ta e e sound Caribbean. Dus si ta algo afro zouk o sa algo den e rango ei ta mas loke mi ta mi ta Kai den dje ku mi ta gusta mas. Anto kon a bai eigenlijk despues di e, na mi pone asina kinan, despues di e, bo ta konsiderá ku esei tabata e breakthrough? Despues di e, e promé medley einan ta ta manera Boom, Pa e na koe a manera Kòrsou habri sigur un. paso dor ku ami no tabata sa mes, por ehèmpel esun e lastu lastu ritmo kombiná medley, bibando na Boneiru ami no tabata sa ke tabata toká asina tantu na Kòrsou. Ta segun tempu mi ta kòrda bo tin algun DJ di radio ta bisa mi, hey, e ta sonando hopi hende nan ta gust'é. Mi ta mira, serio? Ami no sa mes. Na Boneiru e ta zona pero Ya, aki nan nan segun mi tabata zona muchu mas kompará ku ayanan. Dus mi no tabata tin un idea. Te ora tabata tin e selebrashon di era ku nan a fly mi in pa por a kanta bijvoorbeeld e medley ku mi ta mira, hey! Oké, want un ratu, e kua bira serio. Sí, e men e ta zonando aki nan nan e medley ta gusta, oké. Anto mi ta kere despues esei tambe a bini e partisipashon na tumba, kual tambe tabata. Ku a yuda sigui push e drive mi ta kere. Kaminda m'a tuma e stap di prome bia. Ku ta ta e aña akinan, toh? No. Aña pasá. Aña pasá. Ku ta ta, oké. Nèt despues di covid e prome prome festival di tumba. Oké. Anto mi tabata e prome kantante tambe. Oké. Riba e prome esenario di pasarela. Ke men di. Oké, oké. Poko bai mi nos a bai den historia si. Si, ke men di. Oké. Ke men di, anto awokinan kon ku bai bin na mi a mester sinti kinan. Bo ta hot awoki, ke men di, den sentido van perdita, ora mi bai wak, ke men di nine best in body research, ke men di mira e viewsnan, ke men di, it's going, kon ta ki presentashonnan na Boneiru, kon ta E na presentashonnan na Boneiru ta diariamente, ke men esei ta ku Tur òf dia. sin kantika, Bo pasobra ta mi ta hasi kanta e den koki parti so? di turista. Oké, oké, Ke men mi ta oké. kanta pa turista hopi bia, dus einan ta mi forsa eigenlijk tambe, mi a mira ku Presenta pa turista ku men hendenan merikano ku ku hulandes. E nan no sa vast ku men semper bai nan ta pidi mi pa kasamentu, pa dinners, events nan ku nan tin organisashonnan, korporashonnan. Dus esei mi ta hasi kasi tur dia tambe. Mi tin mi programa di radio mainta di nuebe or pa diesdos or na Breezy FM aya na Boneiru. Merdia mi ta duna af en toe les di baile. Mi sa duna tambe les na skol. Pasobra mi a kaba aña pasá tambe mi pedagogische getuigschrift. Ku mi ta duna les tambe, por ehèmpel, na basisschool si nan mester di les di, bo sa kualkun dosente òf na mbo. Aki nan pa bosnan ta sbo si mi no ta era. Eri mi ta para komo dosente tambe part time, pasobra mi no ke hasi nada kon full time, pasobra mi tin tòg e muzik ku tur eseinan ku mi ta kombiná. Dus nos ti, si mi ta hasi diferente kos pareu. Ok, Sí, ok, sí. ok. Anto awokinan ke men di, bo ta bai sigui produsí tambe pasobra aparte di e konan ku bo ta hasi einan Sí, sí, pareu, sí. bo passion ta sinta tòg Den den e e muzik, Ok, juist, juist. ok, Den e ok. muzik ke tu bai. Anto lastu aki, despues di Festival di Tumba, mi a kuminsá ku algun proyekto mas ku mi ta trahando riba dje. Siman pasá mi a graba dos videoclip ku dos artista. Un di nan ta coming out, so mi a post riba mi Instagram tambe, dus mi por bisa caba cu ta un featuring cu ta cu Q Shans, ta un cantica titula Poco Poco. E ta bay sali den e luna aki, ke men ta kere aki un siman, aki dos siman mas o menos e mester ta online. Anto mi a graba tambe cu un otro artista, esey si mi no bay menciona ainda, pero e ta remix di Perdí si, paso mi a mira cerca, si. Ma mira, sí, sí. Ma mira e kantika pèrdí ei seka hopi otro artista e tabata hopi gustá, hopi hende tabata message mi, mi a risibí message di hende di Hulanda, hende di Surnam, ta kon yama esra den Karibe kinan, hende di Barbados, ke men tur tipo di hende ku no ta komprondé e idioma papiamentu, nan ta bisa mi ei we love this song, ke men nan ta feel e, nan ta gust'é. Na Hulanda tambe mi a komprondé ta toká na kuater radio, na Haarlem, NPO Soul and Jazz nan ta tok'el i nan a asept'é den nan playlist. Great. Hulandesnan ta ègt gusta e piesa tambe. Mi ta Paso risibí. bo ta sintié, paso bo ta sintié den bo presentashonnan riba isla mes tambe eigenlijk, toch? Sí, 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 sí. Ke men ora, ke men na Boneiru bijvoorbeeld tin un radio di hulandes so, ku ta toka piesa hulandes ku ingles. Anto perdí a bai riba e playlist el a bira number un, cual Eurenan saka un relato cu ta historicamente pa nan prome bia ever cu un cantica papiamento a Ta bira bai number number un. un pa Great! cuater cinco siman si mi no ta era. Great! Ayanan. Dus mi ta mende ok mi ta proud. Dus hendenan aunke nan no ta comprende e cantica por cue diferente riba diferente idioma na modo di bisa. Hopi great oh. Ke men di ora ki nan bo ta bai remix, dus ta bai bin un remix version eigenlijk di e, Sí. bo ta bai juice un tiki. tiki mas. Yes! Nos a bai hinka un, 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 un ten, un tinta internashonal èkstra riba dje. Ok, Laga nos bisa. ok, ok. Anto, kiko idea ta? Ke men esei ta bai bin despues di esun di Kushan's ku ta bai bin Sí, awor? esei ta bin despues di dje. Mi ta kere sodor ku mi tin e presentashon tambe pendiente pa Caribbean Splash tambe na Kòrsou pronto. Anto eri despues di dje mi ta kere mi ta saka esun e remix. Ke men mi ta saka esun di Q-Shans promé, anto despues esun ku ta e remix i mi tin un otro kantika dos grabá tambe kaba pendiente pa nos graba clip pa sigui saka tambe. Ok, ke men di Eury nan dando mi despues di show di mama hoor ki nan nan por bai wak den Caribbean Splash atrobe bo ta bai bin bek. Na Kòrsou. Eury nan bo na Kòrsou juist Sí. bo ta bai bin bek Eury nan woki nan atrobe. Sí, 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 Ok, sí, sí, bon. sí. Bo sa mi a maya hopi great ando mi ke gradisi un beki nan bo ta bai ta na TV Direct? Un bes aki, sí. Sí, un beki nan bo un beki nan bo sa bo wak semi na TV Direct tambe Sí, ke men di sí. mi ta haña hopi great ku bo tra temporada pasobra ta den purá. Ora m'a mane wak ku e mi di, Ey, na mi puntra bo un ratu si bo t'ey ainda djaluna. Sí, Bo sa, pa nos sí, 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 kombersá, sí. pa nos haña un tiki mas background, pasobra kon ku bai bin, awor aki nan ke pèrdí, mi ta kere atrobe, ba bai un otro un level atrobe, Sí, di sí. despues di e medley, ke mende ta habri un otro un level atrobe. Sí, e ta un otro merkado, otro públiko, mas, p'esei mi ta sinti e un tiki mas global asina, so diferente idioma ta acerca bo bisa cu nan ta scuche. Dus compara cu tur otro pieza cu mi a yega saca, esaki ta esun cu mi a ripara cu hopi of diferente hende, sea antiyano, hulandes, mericano, spaño, di un manera of otro nan ta feel e. Awor, pa loke ta trata bo presentacion mes, bo pensa caba riba concierto, manera por ehempel Jeon a yega di bin Kòrsou ku su konsierto di Jeon ke men di na Boneiru òf aki nan mes tambe. Bo ta bo ta pensando den. Mi no a pens'é ainda dor ku mi ta haña ku mi falta pa saka mas piesa ku tin ku zona pa bo por hasi esei pa bo por tin tòg wèl un públiko ku sa of conoce tur bo piesanan pa bin e concierto. Dus, ya, nos ta trahando riba dje si sigur pa saca mas piesa pa eri por, bo sa, crece e, e, e publico cu ta scucha bo mas. Aha, pa bo library ta un tiki mas amplio. Si, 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 si. Anto, pa Caribbean Splash bijvoorbeeld mes, nos ta encanta un show total den otro. So, ami ta gusta ora mi presenta. Dia di mama, m'a bai hopi rustig. M'a bai chill, pasobra Bo ke dia mi di mama. ayera bo bai, ayera bo bai rustig. Si, Ke nos mi a bai ayer, rustig. lo, no pone. No, wara, bo no bisico bon, bo un bisico bon. Ke mi bo tin un bisico bon, bo tin un bisico. Ayera bo bai netjes. Ayera, si, nos Ke a bai mi di netjes. netjes, rustig, bai Si. mamanan, Den lief, ora m'a canta perdí, liefjes. si. Ke mi di, aha. Ora mi canta perdi, por ehempel, mi tabata tin dos bailadó cu a join mi riba escenario, ke men nan a take over pa mi. Anto bo sa rato rato mi tabata tin e negen di hera dalo move, pero mi di no, warda, ta dia di mama, rustig. Tene bo mes, Si, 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 contene bo mes. Anto, anto kiko bo ke splica mi orina? Cu Caribbean Splash nos bai mas los, no. Cu Caribbean Splash bo ta los laga bai orina, Si, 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 esei ta festival, esei ta festival, dus E show ta bai ta great, loke nos ta bezig ta hincando den otro live versions. Mi tin mi, den e caso aki ayer mi tabata tin dos bailando, den Caribbean Splash bo tin sinku, ke ben e ta bai ta mas concert, festival vibe. Awo bo a si mi manera mas ansioso pa bai wak e presentacion awo di Caribbean Splash, pasobra nada mende bo never ta bisa nan, ke men di eigenlijk na modi papia bo ta bai un tiki mas This is me, na mi pone así ni nan. Sí, ke men ayera no tabata mas formal. Ke men, sí. Anto, o importante ta como cantante bo mester por hinca bo mes den diferente bachi. Bo mester adapta bo mes na e momento. Pasobra bo no por dal un presentacion di Caribbean Splash den un dia di mama, por ehempel. Dus eri bo tin cu adapta bo mes, ma adapta mi mes den e e vibe chill. Ke men, pero Caribbean Splash ta un otro vibe. Ok, ke men di, pensando cu ta pendiente pa bay wak Semi den Caribbean Splash, Bo tin un crush na Kòrsou aki nan ku ta app mi ke men di mané tende Oh no? pèrdí un par ke men Kua di kua di nan? Paso m'a tende di un via Waterval tambe m'a tende di algun pero. Mira ki nan ke men di nan ta mané on for di ora ku nan dado momento e pèrdí zona ke men di ai ayer nan bai wak bo ke men di ku nan bai wak bo na moederdag kaba ke men nan kumpra kachi paso ta sei mi nan kere bai wak na moeder ke men di kòrda di Caribbean Splash bo sa tende kaba Caribbean Splash ke men ayer ta ta Rustig, ke men leukjes, liefjes pa mama. Eh, Sí, bo sa ke sí, men sí, di, sí. Pero Caribbean Splash un otro cosa trobe ke Sí, men di, e ta, bo ta mas liber, bo tin un Sí. escenario mas grandi ke men, Sí. sí. Los shona no bay pensa los ta dimas di no no. Los toch netjes na midi. Sí, ke meni un ta un ta un ta echt un sí, manera bo ta bisa na midi. Sí, nos nos no ta bay e extremo otro ei no. Esei no ta ami no, esei no ta ami, pero pero. En ta bay full full full. Di no no. Nos ta keda nos ta mantene semper netjes pero un poko losjes. Ok, awor finalmente kiko ta bo plannan awor akinan next up? Sí, mi plannan awor aki ta sigui saka mas piesa. Aparte di Caribbean Splash tambe tin un otro mas petishon ku maya pa un otro festival na Kòrsou ku ta bai bin den yüni tambe si mi no ta eraf ta fin di yüni. Tambe suppose mi ta den dus ya e den e komende luna aki mi ta kere Kòrsou lo bai mira mi kara toevallig tambe un poko mas. Kual ta great Paso esei no a pasa despues di tuma of prome ku tuma esei no a pasa. Dus awor aki ta pasando un tras di otro net den un korte tijd den zomer aki. Dus e ta great. Awor ora nan ora bo bisa ku ey bo tin ku bin bek atrobe pasobra kòrda bon awor bo ta bisa mi eigenlijk mi no ke limita mi style pero awor bo ta bisa okay wak Caribbean Splash Bo por bai spera un otro un semi eigenlijk fo'i moederdag ke men di manera. Anto bo ta bisa, ey, pero tin un presentacion mas ku mi tin ku bai bin ke men di. Sí, anto esei ta otro vibe tambe. Ke men apa esei no ta moederdag, esei no ta Caribbean Splash, esei ta un otro vibe. Anto segun mi manera nan a splika mi ta otro idioma tambe. Ke men, sí, ke men bo ta mira tres diferente semi kisas. Aha, den e periodo ku ta bai bin aki pa loke ta trata bo presentacionnan. Bon, Mi ta haña great, anto vooral ku manera bo ta bisti nan ke men di bo ta bo ta multifacetico, ke men di ku na momento bo ta manera bo ta kue tur e diferente genres nan of anto bo no ta defini bo mes na un style eigenlijk. Mi tin miedu di hasta puntra bo ok ken ta bo ken ta bo artista ku bo ta manera wak manera style di manera ey bo sa tal y tal ko kiko ke men ku ta bo ai. Mi tin mi tin artistanan ku for di chikitu semper mi a gusta nan manera di presenta, no ku mi tin laga nos bisa un ídolo òf un hende ku mi ta adorá den e style ei, pero artistanan ku mi ta ègt respetá anto gusta nan manera di presentá, ku mi ta bisa por ehèmpel for di chikitu bo tin un Michael Jackson laga mi kuminsá inana, ta un artista ku dor ku mi mamanan tambe ta tin tur nan tur su LP nan ku su concert videos nan ke mi a lanta wak nan, ku mi ta bisa ey ke manera esaki ta un artista ku e mes ta skibi su piesanan, produce, e mes ta canta, anto e ta baila, ke manera e ta hinca un show den otro. Ora bo bai wak un Michael Jackson, bo no ta yega haña un hende ta para canta riba un track, bo sa, playback. Ta henter un espectaculo. Sí, e ta hinca un cos den otro pa bo, pa bo tin un experiencia. Anto esey ta algo cu semper mi a admira di dje. Bo tin un Beyoncé tambe cu como femenina, e tambe ta un show woman. Esey ta hendenan cu Ami semper a admira como ta bisa hey nan ta duna bo mas cu djis simplemente canta of presenta. Nan ta duna bo un hele show. Anto den e direccion y nan sey mi ta bay? Si, dus si mi tin por ehempel un festival graag semper mi ke buta un tinta cerca. Manera ayera dia di mama mi por a bay eigenlijk sin e dancers nan, pero bo conociendo mi mes mi di no bo tin cu buta algo leuk esa cerca. Si, un edge erbij. Si. Mi ta haña echt hopi great. Mi ta haña hopi great, mi ta haña hopi great eigenlijk kon henter bo popularity ta subi, ta volg. Ami, nou mi pone sin seka mi ba bin riba radar na momento di e e medley E medley eigenlijk nan. na momento mi ta pone van wow, ken esaki ta? Ke mi mi bai un tiki mas diep etcetera. Anto despues di nan ku a keda bin ke mi mi ta manda ok, pasobra ta tin baila ku mi, ke mi ta tin, ke mi di, na momento mi di ok, wanta un ratu. Dus mi ta haña ègt hopi great, anto mi ta spera ku e ta manera ke mende ku bo ta ègt sigui riba e track, manera bo ta bisti nan, Sí, nos hasi nos best. anto ku bo ta, bo sa ke mende, no solamente ku bo ta sigui riba e track, pero manera mi ta haña ku e great ku bo ta bisa, ey, dia di mama mi ta ta manera asina kinan, pero ok, ku bo ta, ami e mes asina kinan. Come out of your, ah, ok, this is me, ta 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 ta. Juist, juist, juist. Esei ta sigur importante dor ku den un festival grandi asina, mi ta konsiente ku bo tin nòmbernan internashonal grandi ku tur hende konosé kaba, pero bo tin ami mes ku por ehèmpel tin basta hende tampoko no konosé. Dus den e kaso ei e ta bai bira un un presentashon ku mi ta bisa hey, this is me. Dus esaki ta ami, mi t'ei. Aha, great. Esei ta. Semi thanks. Yes, danki. Hopi danki, danki ku bo a traha tempu un ratu ku bo a join nos riba e mainta dushi di awe. Mi sa ku tin manera un kantidat di hende ku ta ta manera ègt pendiente for di trempan kaba pa a skucha bo. Anto ku a wak ayera tambe maya masha great reakshon mes tambe riba bo presentashon djayer, riba paña kòrá ku bo a bisti einan ku nada mente di ta ta manera. Mi no a por wak e paña lo a bira henter un happening asina. Wel, e paña bira henter un kos. Ke men di echt hopi great. Tur klase di éxito na Boneiru. Danki, danki, danki. Mi ta spera di por bai wak live. Mi ta spera di awor ki basi mi mas ansioso pa mi bai wak Caribbean Splash. Sí, bai, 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 bai. Ami ta riba en prome di juni, dus e laatste nochi. Dus kòrda bin trempan morgen pa bo no pèrdí. Hopi great. Danki Dushi. Éxito, anto nos ta bai keda den kontak. Yes, Pasobra, sigur. Sí, ke men di, Shuna, m'a kombersá un ratu ku Samy riba e mainta di awe. Bo mes por a skucha ku ta bai tin yen kos great mas na kaminda ainda tambe. Pa loke ta trata Samy, e ta bai ta na Kòrsou bèk atrobe. Ora bon, si bo a mir'é ayera na Moederdag, ta un otro kos bo ta bai mira na Caribbean Splash.